Фӕдисхъӕр райхъуыст Майрӕмадагӕй. Цӕрджытӕ сабухтой, быроны бын кӕй фесты, уый тыххӕй. Адӕм, дам, сӕ фӕстӕ не фснайынц. Афтӕмӕй та фӕлладуадзӕн рӕстӕг нырма ӕрӕджы райдыдта. Уӕвгӕ канд Майрӕмадаг нӕ тыхсы хауӕццӕгты бӕрцӕй. Республикӕйы цыдӕриддӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ис, уыдон иууылдӕр нычъчъизи кодтой. Кӕд уыдзӕн уӕд адӕймагӕн йӕ цӕсгом кадыл дзурӕг? Дзуапп ссарыныл бацархайдтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Майрӕмадаг горӕтӕн цыма йӕ фӕсдуар у, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. 15 минутмӕ ӕрдзы хъӕбысы балӕудзынӕ. Хуыцау дӕр йӕ бӕллӕх хъӕуыл уымӕн ӕвӕрдта, фӕлладуадзджыты дзугтӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй Майрӕмададжы донбылты ридтӕ тай кӕнынц. Сыгъдӕг уӕлдӕф, цӕугӕдоны хӕл-хӕл, нозт сӕвзӕрдӕй ахаст ӕмӕ Адӕймагмӕ цӕрын ӕрцыдис. Куыд гӕнӕн ис, афтӕ сын аразынц уавӕртӕ дӕр, бандӕттӕ, стъӕлттӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Фӕлӕ ма ӕфсӕст ӕмӕ хъӕлдзӕг адӕймаджы йӕ фӕстӕ чи бафснайын кӕндзӕн? Ничи. Уымӕ гӕсгӕ дзы иу иннӕйы сӕрыл самайынц быроны обӕуттӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Майрӕмададжы ӕрдзы рӕсугъддзинад йӕхимӕ бирӕтӕ ӕлвасы, фӕлӕ адӕмы бырӕттӕ ӕфснайынӕй хъӕуккӕгтӕ арвмӕ асинтӕ ӕвӕрынц. Восьмой мартъийы размӕ бафснайдтой ам быдыртӕ, доны былтӕ. Мӕ десяти одиннадцати фӕстӕмӕ афтӕ чъизи уыдысты, мӕнӕ сӕ нӕ уынут куыд сты, афтӕ. Не фснайынц, ӕрбацӕуынц горӕтӕй, баулӕфынц. Бирӕтӕ фснайынц, бирӕтӕ не фснайынц. Бирӕтӕ семӕ аласынц, мӕ сӕ горӕты мусорки ныппарынц. Бирӕтӕ та сӕ афтӕ ныууадзынц. Фӕндагыл сӕ рывӕрынц, куыйтӕ сӕ ныппырх кӕнынц. Ацы зӕхх ис Алагиры районы бӕрны, раттынц ӕй хаццоны, фӕлӕ дарддӕр закъон чи ӕмӕ куыдтӕ ӕххӕст кӕны, уый ничи зоны. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕ ма Майрӕмададжы алфӕмблӕйттӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ кӕд рады слӕууой, ӕндӕр сӕ сӕрӕн ницыуал зонынц. Ӕрцудайтӕ улӕфунмӕ, рамбурд кӕнтӕ уӕ уӕлдӕйттӕ, хуӕруйнӕгутӕ, тефсегутӕ чи ес, пакети сӕ никкӕнетӕ ма машинтӕй цотӕ ма сӕ байвӕретӕ ма горӕти ескӕми кӕми контейнертӕ уӕхӕн бунӕттӕ ес ӕмбурд кӕнунмӕ, уордӕмӕ сӕ ниууадзетӕ. Дзуапп дӕттун ма кӕстӕртӕ ку фӕйнонцӕ, уотӕ сумах ке кӕнтӕ хестӕртӕ, етӕ дӕр кӕндзӕнцӕ ахур. Майрӕмададжы хуызӕн бынӕттӕ Цӕгат Ирыстоны иу ӕмӕ дыууӕ нӕй. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй искуы иу хатт уавӕрмӕ цӕст ӕрдарын фаг нӕу. Фаг цы у, уый тыххӕй та сӕм ис хицӕн хъуыды. Адӕм се дзӕсгомдзинады ӕмӕ ӕнӕфсармы уацары куы бахауынц, уӕд ма дын уыдон ивартӕй тӕрсынц? Куыннӕ, стӕй алцыдӕр бинонтӕй аразгӕ у. Ӕмӕ кӕд бынӕттон цӕрджытӕ се рлӕууӕнтӕ быроны бын фӕкодтой, уӕд ма нӕм цӕй турист ӕрцӕудзӕн? Иу хатт чъизитӕ чи фена, уый дыккаг хатт йӕ дыууӕ хъусӕй дӕр нал ӕрбаласдзынӕ. Пелиты Сабинӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.